Debbarma. Nwng tini bahai khe o tongkhoro kwlaikha? Tini ang haya ani phikungo twi rwma, twi rwma hinwi Guwahati thangwi operation khaikha. Operation khaima pore chwngno saka doctor, der mas ni pore teisa check up khaijak nango phaidi hinwi. Bo jaga naijakna thangmani? Guwahati o. Hwnkhe thangnani, thangna hinmani, thangsi manliya chwng rang puisa kwrwi wngwi thang manliya. Hwnkhe bithi rokbo pai thangkha, aphuru khe, oro khe ang teisa amotwi haino wng thangkha. Yakung rok biskao tabuk khe operation khaimani kasa rok sao, khe khi phaiya, sutwi phaiya. Aboni pore Khulai hospital o thangkha, Komorpur o thangkha. Sama bithi mang chawi tongo, sama bithi mang chawi tongo. Tabuk khe teibo si khi sutwi phaiya wng thangkha ang. Bisi bwswk rok wngkha? 4 bosor wngkha. Nini tabuk chini ha bubagrano nwng kunu kok rok kobokna da muchung je nono chubana bagwi? Sana muchungo ang. Bubagra sano, chini Maharaja no ang, ang jibon mangwi bikha sano, ano hamridi. Jesa hospital o phano twlangwi, tei phano ano hamriya bai. Jesa jaga phano ano ani jibon no hamrikha hwnkhe sara jibon bini gulam phano wngwi thangno. Tei phano ani jano bachijak bai di. Jesa jaga phano twlangdi. Jesa hospital o phano ano bachidi. Sudu ang bachina muchungo. Kohai rw bubagra no kha khuba. Ang jesa khe phano hamna muchungo, ano chubachu ridi. Lukurokni borok lukurokno bo sano jotono no dada bai ma baba. Jotono sano ano chubadi waitho. Ano hamrina mungwi jotono chesta khaito ano teisa. O ha saka bui bai baksa bachadi. Bwsa bai kaham khe tongna mungwi ano chesta khaidi. Rang puisa jotono kisa misa chubajak bai teibo. Aswk bisi khe bubagra no chini Maharaja no. Ano jesa khe chubajak bai di, jesa khe bo jekono hospital o phano twlangdi ang. Tei phano ang jan bachi thu ano hamridi. Aswkno ano sao. Moniram Debbarma. Obo bo kami? Obo Korepsora kami. Tini je tongkhoro eba bisna o kwlai tongnai, aboni tamo kwlai? Obo ani kok kwlai. Tam mung khe tamo? Sobi Rani Debbarma. Tam bemar rok wng? Mane prothom poila khai yakung mane sil chiching chacha wngo kicha kicha. Hwnkhe bo aphuru gurukto diya mane hammano hin tongo. Erpore khai tei nino khai ekdino khai khechar khai mane bari kha ta, hwnkhe yakung chwng malis dilaikha pal pal khai. Hwnkhe malis dite dite hamya, oro khai aphuru simi doctor naite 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 hamya mang hamya mang motamuti para kana kini naibaikha, kobiraj rok mota kom bes naikha. Hwnkhe pore wngya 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 hwnkhe puisa chari miya, hwnkhe hapung rok je tongma manwi rok joto phalbaikha. Phone, jaga jomi joto, phone takhum tok tok joto ekdom tabuk pura nihor. Hwnkhe phalwi Guwahati thangkha, thangwi operation khai tukha, operation khai tuwi mane prothom poila kisa mane aram mankha. Aboni pore khai teisa ahai ahai bithi kwrwi nadi da wngkha. Teisa amhai wng thangjakha, mane yakung teisa agini hai sil chini jora wng thangjakha. Hwnkhe tabuk puisa kwrwi jora thang manya. Abono jotono chubachu sano, sano. Koi bosor wng tabuk bai koi bosor wng? Mane 3-4 bosor wngkha. Aboni pore kebo da chuba phaiya neta rok? Aboni pore mane party rok mane chubachu rina hinwi mane phaimani. Hwnkhe chwng jitino bore norokno busu jotoi kok ri kwrangkha chubanani? Mane 10-15 hajar chuba anw hinwi sai kwrangkha, hwnkhe mane 10-15 hajar di anw hinwi sai kwrangkha. Hwnkhe mane kisa kwrangkha. Kisa ri kwlangkha. Mane chwng osuk bai to wngya khu. Mane tabuk to chwng treatment khaina to Guwahati thangkhe. Lukurokni tei chubachu nango ta? Lukurokni bagwi mane tei chubachu sano. Mane chubachu hwnkhe chwngbo Guwahati thana kom se kom to rang osuk bai wngya 50-60 hajar to nas nango. Simple, abo simple se sako. Agio Guwahati o thangphuru khai tam tam saka? Mane saka hammano, mane operation khaima pore saksa phurungano hinwi chwngno sai lohorkha. Hwnkhe sai lohorma pore chwng mane doctor ni kokno khanawi prothom poila thangphuru chwng kiphil phaikha rang kwrwikha wngwi. Oro teisa chwng thangkha. Second loto. Mane tumor manjago hinwi sao bomor prothom. Phikungo. merudondo operation khaiphuru tumor majak wngwi sao. Mane mungsa no hoite tei kaisa majak kha amtwi sao ta. Hwnkhe tabuk Chwngbo to saimanya. Tabuk nini bahanok bahai rok tong? Ta bahanok khe to ekdom pura silar tabuk. Mane khima bo bithi paina nango, sutima bo pipe maso duibar paina nango, hwnkhe samani bithi chaina nango, abo khulai thangnai nango. Hwnkhe ek kothai joto kisu bithi paimang tongo, bo hokor dunia bini sakni mane bithi sara bo ta bas basiya o obosta. Tabuk bono jotono koiholoi, bai, boin, dada, kaka songno, takhuk bukhuk songno ang saijo khe sano, mane ano chubachu khaina bagwi Guwahati teisa twlangda mano hinwi. Bubagra no khe to, mane bo to jeta bo samani bo sai dikha, kom bes chubaon hinwi. Hwnkhe tabuk to bo, chwng oso kisa bai tongya khu, mane chwng to, obo to bemar kotor, chwng tei kisa suk, jodi chwngno doctor phano nai dikhai, mane jodi tei kisa suk kabang tei kisa suk chuba kha hwnkhe chwng tei kisa mane phan wngkha mu ta, amtwi hinwi chwng bubagrano teisa koi hu, mane tei kisa chwngno chubana bagwi. Tabukno bubagra thene lang puisa naiya, sudu chwngno hospital kisa nai ridi omo hai de. Hospital kisa nai ridi hinwi sao. Mane sak hamna bagwi norok koijak ta? Sak hamna bagwi, mane ani kukuini sak, mane jemno khe phano hamtuk, mane jekono hospital phano twlangwi mane sak se phunuk khai, oswkno dhonyobad rwo.